ingorane zose ziza ku muntu mwizo ngorane haba hinyegeje mwinyishu. Haleluya haleluya. Ndakuremesha mwene data, ingorane ziza inyishu yiteguye kuza. Mu yandi majambo, ingorane ziza zinyegeje canke ziza zihetse igisubizo. Haleluya. Bisigura neza kenshi na kenshi abadayimoni baragira babaye kaze mwebwe mwese abakunzi b'ikiganiro gusenga guhindura ibintu gisanzwe kiremeshwa na Pastor Nduwimana Joseph. Namashimwe n'umunezero ko dusubiye kuronka ingene dusangira ijambo ry'Imana. Ndagusaba ikintu kimwe kandi gikomeye, niwagikora ntuzoba ufashije jewe, uzoba ugiriye neza yakuremye, kandi nawe ubwawe uzoba wigiriye neza. Ukibona ubutumwa bukwiragize buha inshuti n'abagenzi, kuko nibitagira umumaro abantu barabikwiragiza mweswe ijambo ry'Imana. Rero twagomba dusangira ijambo ry'Imana, dusoma hariya muri Esther igice cyaho ni cya 3 ku murongo waho wa mbere, aho dusoma amajambo y'Imana. Kundanzi y'amajambo avuga ngo Hamani agirira akazika Morodekayi. Ayo niyo majambo dusomye rero ku murongo waho w'umunani, ariko hepfo gatoyi kuri B hari amajambo akomeye. Hariho n'ayandi majambo avuga ngo usomye hano ku murongo w'umunani haravuga ngo nico gituma umwami bitabereye gupfa kubarekura canke ngo barekere ngaho. Ku 9 nuko mwami niwavyemera hoshingwa itegeko canke se iteka kuba akaryandika ngo barandugwe canke bagesezwe. Yesu nashimwe cyane. Hepfo gato avuga ngo nzotanga itaranto n'ifeza ibihumbi 10. Imana idufashe. Yari uwitwa Hamani yari kararondera uwitwa Morodekayi. Morodekayi amakuru yiwe ushobora kubutayaza, ariko ngomba nyarutse aba n'Abisirayeli harimo uwitwa Morodekayi. Morodekayi yari umwisirayeli akunda Imana, kandi yari yarakoze ibikorwa byiza cyane arakiza umwami. Ariko Bibiliya ivuze ngo uwitwa Hamani amugirira akazika, amugirira ishavu, kugeza n'igihe yipfuza kwica Hamani, mbere ntamwice wenyene n'umuryango na famiye n'ubwoko akomokako, kandi ubwo bwoko bwari ubw'Abisirayeli. ngo uyu Hamani amugiriye akazika akoranya umwami, aramubwira ngo shiraho itegeko ryo kurandura no kwica uwitwa Morodekayi, ati kandi nzotanga ibisabwa byose n'amafaranga akenewe ibihumbi 10 amafeza nzoyatanga, ariko nzobone uwitwa Morodekayi n'abiwe bose bapfuye. Imana itugwize ko imbabazi. Ijambo fise ko tugomba kwiga teme niyivuga ngo igeragezwa cyangwa ikigeragezo kiza inyuma hariho inyishu. Imana nishimwe. Niyiteme tugomba kuvuga nako, naho igeragezwa rishobora kuza, naho ingorane zishobora kuza, naho ibyago bishobora kuza, naho bogutangira amafaranga, naho bogutegurira icobo, naho Satani yorahira, naho inama yoterana, ingorane zose ziza ku muntu mwizo ngorane haba hinyegeje mwinyishu. Haleluya haleluya. Ndakuremesha mwene data, ingorane ziza inyishu yiteguye kuza. Mu yandi majambo, ingorane ziza zinyegeje canke ziza zihetse igisubizo. Haleluya. Bisigura neza kenshi na kenshi abadayimoni baragira pra, abasiba umuntu baragira pra, Shetani aragira pra, ibyago bigapangwa ingene bishigwa mu ngiro, ariko ibyo byose naho byotegurwa hariho ico batabona, hariho ico abapanga ivyo bintu batazi. Inyuma y'iyo pra haba hariho pra yo kugutabara, inyuma ya pra yo kukwica haba hariho pra yo gutabara, inyuma ya pra yo kukugirira nabi haba hariho pra yateguwe n'Imana. Bagipanga umugambi, Imana nayo yapanze uwundi. Haleluya haleluya haleluya. Inyuma y'ibyago uri kuracamwo hari inyegeje mwinyishu mwene data. Ntucike ivutu, niwihabure. Birirambara ngo ako
kanya nyene. Ahaha, Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Amafaranga aratangwa ariko ntibyabujije Imana gutabara. Kandi ndakubwire byari ibintu bikomeye cyane. Hamani yari umuntu akomeye cyane, mu yandi majambo yari umushikiranganji wa mbere mw'ico gihugu, yaravuga ijambo rikijana. Umwami yari yamaze kumukonvenka gushika naho amwemerera ko amafaranga yose akeneye ayashyira kuri konte, ariko ntazojyane, ntazosinzire, ntazojye ngo afungure ataragirira nabi akazamu kitwa Morodekayi kari ku irembo. Umuzamu yitwa Morodekayi ariko yari mu ibanga ry'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yarimwo amasengesho, yarimwo Imana. Umviriza neza, inama y'umwami, inama y'umushikiranganji wa mbere irondera akazamu kari ku irembo. Imana idufashe. Ariko naho byari biri uko, kubera yari mu Imana. Haleluya, haleluya. Ndakuzana ijambo. Humura mwene data, uri mu igeragezwa iryo ari ryo ryose. Ushobora kuba uri mu mipfundo ikomeye, ushobora kuba uri mu ndwara zikomeye, ushobora kuba uri mu majambo ateye ubwoba, ushobora kuba uri ahantu uri mu isuriranya hirya no hino, umeze nk'ahantu uri mu icupa utabona ubutabazi. Ariko ijambo ndakuzanira, inyuma y'ibyago n'amageragezwa haba harimo inyishu, naho utazi ingene igiye kuza. Itangazo nuko inyishu igiye kuza. Mana yo mu ijuru, se umwami wacu Yesu, inyuma y'ibyago biza bihesha inyishu. Uko ni ku ijambo ryawe rivuze. Turabibonye kuri uwitwa Morodekayi. Hamani ntacyo atakoze, ariko inyuma yaho haraje inyishu. Niyo tugiye kuraba, Mana agira neza uyu muntu ari mu igeragezwa, ari mu idamba, ari mu isuriranya, ari mu mipfunda, arakeneye ubutabazi buva ku Mana Data. Ndasenza Imana naho atabona inzira, kugira ngo Imana nkorera yo mu ijuru ibirema ikabikomeza igira icyo yokora ku buzima bwiwe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.